السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة المسلمين، صلوات وسلام. Wajamalifu wa Komoro, nanyu ntsi pia mdungao ye Elite FM, kazitasi. Sha, ngamina usikitifu. Yaho, handani, ndo shukuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shinda sheleza na mo harumwa entsi ya Bushini. Raswali ya asubuhi, djamaa. Rimshukuriye Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Leo, siku ya leo, namdjo dano heza mbapvi to. Haukaya, nafikiri ka trop c'est trop. Trop c'est trop, après namdjo dano pvungwa madzina ya wandru pvanu siku ya leo. Walona dhwamana za daula. Walona hifadhwi ya hentsi. Walona hifadhwi ya hematangazo. Walona omujitama wa shikomoro hatru. Wazalendo wa Komori. Mweshiwo hopvondze no ndani. Wazalendo wahe Elite FM. Ikao inu nde ratsaua rike pvwadzima nanyi. Wazalendo majournaliste nyontsi pia ikao nganyi harumwa ye matangazo ya réseaux sociaux. Wazalendo waho mdji mtukufu wa Puha Ustadh Djibril. Wazalendo waho mdji wa Ikoni mtukufu ikao walawa wanadamu wendji ikao mashujaa wahe ntsi hatru. Salama na amani wa Komori hanyu ntsi pia, ho utukufu hanyu, ne malezi mema ya hanyu mwarinikayo, ho entsi rinika malezi mema, na mujitama mwema wa shikomori. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hakabapvi. Watukufu, tsono video pvanu. Ika video nsikitisha kabisa. Ikao yahe mwanama mwangu nono ikao ngurengo wo mdji wa Ikoni. Ngurengo sharafa sha mdji wa Ikoni. Ngurengo utukufu wa mdji wa Ikoni. Ngurengo omujitama waho mdji wa Ikoni, ye husisa wontsi. Ye urongwa naye. Ye tsongeza omdji wa Ikoni wevumbulwa naye. Ye tsongeza omdji wa Ikoni wetamulwa manani naye. Ye tsongeza omdji wa Ikoni ye urabese. Wanama watukufu wa mdji wa Ikoni. Wazalendo, mashababi, madjuwa ndjema, marenda ndjema harumwa mdji wa Ikoni. Wazee wa mdji wa Ikoni. Wakati udja kwezi. Wakati udja. Wakati udja wa urongoza mwananyasi nono. Wazee wahatru wahe midji mbali na mbali. Ngamdjuka omdji wa Ikoni, omdji mtukufu. Ngamdjuka omdji wa Ikoni, omdji wa wandru. Ngamdjuka omdji wa Ikoni, omdji wa twaniya. Namna ikao mimi nirongoa pvanu, shemedji wangu ikao hazaye mwana wa handani wahahe, yo hambwa El Arif Said Yasin. Harumwa omdji wa Ikoni mtukufu. Yapvo kapvatsi namna ikao tsudjo dja harumwa ze réseaux sociaux zinu, ntsitukuze omdji wa Ikoni, ukaya utukuza, unzaliya mwana, ikao halawa harumwa edamu iyo, nguishi harumwa entsi ya La Réunion. Watukufu wazalendo, nono ngu préparé baya, la mdji na mdji, la ntsi na ntsi, la bavu na bavu, la daho na daho. Haukaya nono katsina ndrongo yandzo yazambe, harumwa ze réseaux sociaux zinu atsohamba. Handjia madhwamana wa daula, daula kaidja malongo. Handjia ye midji, Ye midji kayidja malongo. Handjia ze fami, ze fami kazidja malongo. Leo hawaswili ha Ustadh Djibril, ne mwana mshe wahe, na mndru kao haisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamtamani halala ontsini mwa dini. Watukufu wazalendo, wanama Badru, udjundru harumwa entsi ya Farantsa. Wanama ma journaliste kao nganyi harumwa mdji wa Ikoni. Wanama wa shababi, waho mdji wa Ikoni. Wakati udja wa urenga anzma, hasontsi pia, rirenge hukuma, hasontsi pia, karitsulinda sirikali, lazimu rimrenge nono hukuma. Tsina udja harumwa ze réseaux sociaux zinu. Ndjende nono. Au ntowe mana ni nono. Au nipvungue nono. Hau nipvungue mwana mshe wahe. Hau nipvungue mbaba wahe. Hau nipvungue mdzadze wahe. Hauka yayo tsi nde malezi nahundra. No wandzaya. Yayo tsi nde malezi nahundra no mdji napvuha. Yayo tsi nde malezi nahundra na omraya wanlela. No ndo mraya magudju. Ntsina wakati ndjo hudja pvanu ndje nimtomwe manani raye, ra mdzadze wahe, ra mbaba wahe, ra wanashe wahe. Hauka mwanadamu mndru wona haya randzi. Nenge mndru arongoziwa. Wola mndru alawa hayani. Na mndru alawa hayani, wuye kadjizwa rendao. Hapvo ntsina fursa ya udja pvanu ndje nimtomwe manani. Sha izo nandzo nambi watukufu wa Komori. Wakati udja si mashababi wa udjuha rimrenge anzma. Ye anzma tsi ndo ka rimwa agressé. Yo ketsi na dalao. Ye anzma tsi ndo ka agressewa. Kapvatsi dalao lo kaya mndru yarenda nayi, yarudi yalipvwa nayi, no. Nge lazimu yeleziwa hata yaelewe ke zo yarenda uzo nayi. Na leo ngamprofite pvanu nirongoze mhuu wangu, nirongoze ne dafu waho intérieur, nirongoze na ministre des finances, nirongoze na ministre de l'intérieur. Niwambiye ukaya le sutu la mbimi wa mwandziwa, lo nde lidjo pvima mnyengewa. Leo nono, wandzani waho ndo na Djamali mwangu. Wandzani waho na Mopao. Wandzani waho na mwanamshe wa Djibril Daima, udjo undra harumwa mrambo weni. Kutsina laiti ndzima, uitiyao. Ukaye mndru woyi. Ye mndru woyi, mndru kwa mndru weno dahoni yahe. Woyi nde mwanama. Ntsimrenge mbaba Djibrilu. Namrenda hindru shitsomana na harumwa ye Kur'ani yamba keka mwanadamu hafu, naswifulwa ha ndjema. Sha tsifulwa, atsiswifulwa ha mbi. E mwanamshe waha, e mdrumshe wahatru, mwanamshe wahatru, mwanamshe wa Djibrilu, ahurende. Nambiye, ye ndrongoo ulo nizo, heni ulo niyo, ne ze ndzaya ulo nizo. Pvanu sontsi piya ngaritaabihao. Sontsi piya ngaritaabihao. Na karitsatso pvunguwa e midji ralaya, karitsatso pvunguwa e ntsi ralaya, karitsatso pvunguwa ze nasaba ralaya, karitsatso pvunguwa owandru warizaya. Kutsina uhususiya bo nono. Kutsudjuwa esho wandzao. Ngodjo djibiwa haina wakati wanadamu wadodeya, wahuzaya, no mdji wapvuha. Izo ndizo wono maslaha. Izo ndizo wono maslaha. Allahu Akbar, walillahi alhamd. Kweli mwanadamu, ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya, eka ngwandzo yauwe ntsuntsuhu, shindzuwani, yo uitia mbiho, haiheza hadju, après haitililia. Watukufu wa Komoro wa Djamalifu, mazalendo Elite FM, namkeradhi. Djibrilu yapvumulwa ne mwanamshe wahe woyi. Wanu wandru kao waloleya harumwa e famiyi yahawo. Wanu wandru kao warirenge harumwa le daho tukufu lahawo. Kayidjakana fursa le taslimu. Katsina one video yahe mwanama mwangu, mwendza twabiya mbi, mbungufu, zilinganao naye. Naziona harumwa e réseaux sociaux yinu, kayidjakana bidi ndo kanihe pvanu. Na pvanu, Risudo djishangaza watukufu hasontsi pia. Haukaya mwambioni hadisi pvanu mwidjuwe ze hitma, ne ze badiri, ne ze duwa zisomwao, ne erdarasa, no mdji Djibrilu apvuha, ne ntsi ya Komori wawarendao zema, zo nde zimwanao. Ngade mana alo mbabaifu, alo mzuufu. No hambia ifamiyi hangu hawontsi pia, no mdji wa Washili, no mraya wa Magudju, no mraya wa Madjeni, no mraya wa Mbuweni, ikao iho, no mraya wa Sahara, no mraya wa Kule, no mraya wa Sanfili, ikao iho ndo pvanu ze famiyi tukufu za, no mraya wa Zilimadju, pvanu ko ze famiyi tukufu zahatru zidjihundrao kote hosheni na humeni, watsike mndru udjo ufanya taratibu za ukaya ngwandzo yamane ndaye na nono, na rimrentsi zo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndalo ne hukuma ya nono. Tsimane na mndru. Sha ngam interpellé omdji wa Ikoni, nane mazimedji wangu watukufu. Hukaya wakati udja wa hukumu nono, hukaya iala na mila iyo ngwililio harumwa mdji wa Ikoni. Iho nde hirimu yahahe yaliyo. Nge lazimu yarongoziwa shikomori, nge lazimu ye ada na mila irongowe, nge lazimu ye nasaba yaho mdji wa Ikoni idjuhe. Sha kayina ukiri heli inu. Hauka ngapvo usiku, ngapvo djiri ajali. Hazifanya Ubeidi, hafanya attentat kandza uwa Ubeidi. Wapviri masulaha. Ziulawa. Ridjuha. Sawa zisuluhu zikiri. Hafanya mndru wa pvili Ndzuwani. Wendo tsi hadamu. Ziulawa. Zihundra solution. Leo tso ihandjiya mndru kao nge ho ntsini mwa linu. Ntsu handze nambe makalima madziro yakao yamba. Ntsu handza nambe mana uhafu Mwenyezi Mungu djo mrehemu yamlaze pvwa djema pvanu aliyo. Sha si nshikitishao nde mwana mshe wa Djibrilu. Mdrumshe hatru mtukufu. Ikao helwa kwa mtumwa manani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo hunika ze hukuma ndziro zahe. Haukaya mwana mshe wa Djibrilu, wo kumdji mtsana, wo kumdji masihu, wo kumdji tasi, wo kumdji djioni, wendo msafiri helila. Umtomwe manani helila. Umbunguwe helila. Bahi, urenda naye kazi nyinshi. Wanama wa Elite FM. Tsina ukamli haku. Imakalima yansikitisha haku. Nirongoze waziri wa heze habari za ndani. Nirongoze waziri wa heze, wa he finance. Nirongoze dafu wa ministre de l'Intérieur, nirongoze ne mhuu wangu, ikao nde nala watumbu dzima ndami naye, uka wao ndo wandzani wahe, ukaya mdaza, ngamwonao zidjiriwo, ngamwonao izo yarendao, maudu watsutobuha mndru amrende naye, mwamba ngamwandzo mdjuhe. Uka wakati wa umrongoza kamdja mrongoza, tsi ndo mdji wa Ikoni ndo lazima umrongoze, mdji wa Ikoni lazima umrongoze, umtowe harimwa ye marengo yaho mdji wa Ikoni. Uka katsu mérite yake harimwa mdji wa Ikoni, yake harimwa marengo ya Ikoni, kawa zila tsi twabia za shikoni. Sha nyi wandzani wahe, wa karibu nahe, mkao nda nyi naye, ye matasi, ye mitsana, le djiyo. Ewe. Yewe. Mimi ngamdjuka katika Komori. Ye katika Komori mimi Naseri. Bahi tsidjo mrongoza pvo zadjo djiri zidjo djiri. Uka mdji wa Ikoni ule tsi wahahe. Tsi ngasina ze famiyi zahatru za upva mdji wa Ikoni. Tsidjo mrongoza na nge zadjo djiri zidjo djiri. Hauka mdjo ke mashababi wa Ikoni. Hauka pvani ngurumio mdji wa Ikoni. Na pvanu mashababi wa Ikoni. Uka watsi iho. Mashababi wa Ikoni ngwao harumwa développement ya mdji. Ngwao harumwa ze ndrongoo za mdji. Ngandzo mdji upvake. Sha katsi harimwa mndru ikao ngodjo tsuwa wanashe wa wandru ze nguo, na wababa wandru ikao wafariki. Tsira zamba pvanu mrudi nizambe pvanu. Uka hewe, nyi wandzani wahe, wa karibu naye. Mwono ze ndrongoo zinu zidjirisao. Mtsidjo udja pvanu, harumwa ze réseaux sociaux zinu, mwamba ke mlevi. Wanadamu wendji ngawalewao. Wanadamu wendji ngawanwao mvinyo yinu. Wanadamu wendji ngwafanyao ze twabiya zinu wazifanyao. Kuno hundra mwanadamu yahadje, yaye harumwa ze réseaux sociaux zinu, yatumwe mndru manani, hata wola yahafa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamtamana alo ntsini hula. Yende yamtowe. Yado mvubwa nayi. Yomrongoa nayi. Ngamwandzo ndrongoze watukufu wontsi piya waho mdji wa Washili, nane Dimani, nane Hamahame. Watsike mndru hudjo djuha, hamba ngwandzo yende yafanye agressivité. Namrentsi. Ngaridjo waswili Komori. Ngaridjo onana matso kwa matso. Rambiyane. Mana mdjo kaminu kana ushinda nifanye rien du tout. Ngamdjo monter moral, ngamdjo mwambiya za lazimu zamba. Hatsodjo dja pvanu amba kali hasomo, ha liberté d'expression, ye journaliste. Sontsi piya rifanya journalisme. Nana ka ngwandzo ze diplôme ngaridjo hunika. Sha kudja mlo ka ufanya journalisme ndo lapvize mdzadze mndru, au mbaba mndru, au mwanamshe wa mndru. Pvanu ritsololiwa ni wandru wa Ikoni, warizaliya, Mnyezi Mungu adjaaliya rende rulola Washili tsena, warizaliya. Yo midji mitukufu. Ba hezi twabiya zinu uzirendao, uzifanyao, uwambe uka kapvatsi ndrongo wirao. Bahi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge yapvo nguono. Wodo djo hukumu. Yahunike ze hukuma ndziro zahe. Na ngamumbu haina mndru ikao hahusu Erdarasa. Na haina mndru ikao yo mwandza Ustadh Djibril. Haina wakati mndru adjo uswali. Ndedalao ndilo. Mnyezi Mungu ridjibiye ze dua zahatru zinu zike mwafaka. Emndru we yahundre na hukuma ndziro ikao ngudjo dja harumwa ze réseaux sociaux zinu adja tsahe toba. Samahani. Emndru we yadja harumwa ze réseaux sociaux zinu heli yahima. Yatoza mbaba hatru. Ika Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtamani nge mtsini mwa dini. Heli yahima, yatoze mdrumshe hatru ze nguo zahe heli ila. Heli yahima, yavungue ifamiyi hatru. Kapvatsi mndru djo dja pvanu yavungue mwanamshe waho, parce que kapvatsi mwanamshe waho ya huruma. Kapvatsi mndru djo dja pvanu yavungue mdzadze waho, parce que mdzadze waho kadja huruma. Kapvatsi mndru djo dja pvanu yavungue mbaba waho, parce que mbaba waho kadja huruma. Kapvatsi mndru djo dja pvanu yadja vungue mdji wa Ikoni, parce que mdji wa Ikoni kaudja huruma. Ngamwandzo nuhambiye siri, kauka utolo harumwa mdji wa Ikoni hufanya harumwa mwaha, kudja kaudjurwa ne mndru uyo. Kaizo wandru katsuzidjuwa, bahi ngarimwambiyao wanu mdji wa Ikoni wakarenge azma. Hurumiya mashababi wendji. Hutriya mashababi wendji harumwa taabu zindji harumwa mdji wa Ikoni. Omdji wa Ikoni ulemewa. Wandru watsidje pvanu, wadja lamade omdji wa Ikoni, hauka yo mdji wa Ikoni kaudja paro huruma mndru yende yarende nanyi. Omdji wa Ikoni uka udji urenda nanyi. Sha watukufu wa Komoro djamalifu wa Highlight FM. Ngamwono heli mrongo wao, wo utungu. Ikao leo mimi mdzadze hangu hanyalala. Hadidja Muhammad Wairanga hanyalala harumwa mdji wa Mbeni. Ika ngaoneze famiyi zahe ho Beidi. Ho Baidi ya Moroni. Nanu wana mabuka. Kawodu wana ma, mdzadze hangu, mwananya mdzadze hangu, kauhalawa harumwa mdji wa Moroni. Eka leo tsisha wadzadze hangu, wauka Mnyezi Mungu hawatamani, ngao ntsini mwa linu, ngamisho wandru watowa, waheza pvo dju. La, karino karadhi. Hauka leo wababa hatru wafariki, sha ngapvo wandru ko, ngao leo waduwa pvo ntsi ho watowa. La, karino karadhi. Namkiradhi ushababu wa Ikoni. Uka nyi wandru mwandjuwao ndjema, nyi wandru mwarenda ndjema, nyi wandru konyi udjo urongowa zikiri one tsokiri, e mndru woyi yarengewa anzima harumwa mdji wa Ikoni dingo hii. Uka ngudjo sisa dzaha la mdji na mdji, ngudjo sisa dzaha la daho na daho, ngudjo sisa dzaha la bavu na bavu. Nano wenye matangazo. Mumonani ya mwefanya ana ndrongo, apvanu fulani kazi, narirehime sontsi pia rimrenge hukuma, e mndru woyi. Nane mahakama, nane daula, ngarimwe interpeller omu. Leo mlirantsi ngalisihao. Sha wakati zidjo djiri, zidjo djiri. Mtsidjuwe mwamba ka pvanu fulani aredwa nayi. Hauka nyinyi nde mwalila upuzi pahau udjiri wo. Hauka nganyina ndrongo zahanyu muzitsahao, mwandzo mwanise wa Komori. Mwatrie harumwa balbala, ha mndru mdzima. Jeunesse yo mwishiyao, wo mndru mdzima nde atsondisa ndrongo izo. Yawa, wangalizi watukufu wa Light FM. Wazalendo. Madjuwa ndjema. Marenda ndjema. Wendza imani na swibra. Salama na amani. Salama na amani. Salama na amani ndizitsaho harumwa entsi yahatru. Watukufu wa Komori hanyu ntsi pia. Walo pvondze walo ndani. Ruwatabihao. Rasi sontsi ritabihao harumwa zintsi mbali na mbali. Narombeleane dua. Mwenyezi Mungu arinike mwiso mwema kheri. Rike wandru kao ridjuwe ndjema na mbi. Rike wandru kao ridjuwe kaya ya hafa yo vumbulwa na ndjema, sha ika vumbulwa na mbi. Rike wandru kao maudu ntsu ya kiyama, au maudu re Mwenyezi Mungu aritamani, rike wandru kao ngadjo hwenda warumwa twaa usoni mwahe. Mana Makarimu kao ngo présenter Light FM ulo harumwa mdji wa Ikoni. Udjulwa le dzina la Abilisi. Ngamuhurumu leo. Wambiye mwana mwatru nono. Uke mndru yaka umtru waze nguola. Ola mbaba hangu. Kala mbaba he mdrumshe hatru. Eka Djamali mhuwa nkatsudjo mwambiya. Ngamhurumu wewe Karimu mwambiye ukaya. E mndru wa mtru waze nguo. Wa mtru kaburini wa muheza. Ola mbaba hatru. Ola mbaba hangu. Ka ola mbaba he mdrumshe hatru. Na pvo ngamrengo ahadi, usoni mwa nyi wa Komori hanyu ntsi pia. Uka usiku ndjo nana ndami ne mhuu wangu nono. Ngaweza hamba. Uka ngudjo nambiya za hangu nimwambiye za hahe. Usiku ngapvodjo ka débat. Djibrilu ngena zahalatu za mde Djibrilu yeye. Sha mze watru ahurende. Ye mdzadze watru ahurende. Ye mwanamshe watru ahurende. Mwanamshe watru mdrumshe hatru ahurende. Ye ngauna problème hindri. Hamba ka ngauna ndzaya, ngwandzo saidiwa, ngodjo saidiwa. Hama de helu dungo henda, we saidiwa no wandru, wa udo upvuwa, djo we deya. Hamba. Ufukara kaupvwa mila. Kapvadja haya mndru mwikoni, mwaibifu heli iyo. Kapvadja haya mndru mwikoni, ukutomwa mandru manane heli iyo. Kapvadja haya mndru mwikoni, ukuvungu wandru heli iyo. Kapvadja haya mndru mwikoni, adumwele undru wa mndru kaburini. Ukadja haya Ikoni. So kazidja haya harumwa mdji wa Ikoni. Hauka tsuhambia uka mimi ngamdjuwe nasaba, ika mwana yarenge mwanamshe wangu handani, yafanye dola handani naye. Ana Fatima Baraka udjundo la renyi de mwanamshe hangu. Ika hanzaliya mwana Jihani, Jihani upara, Jihani wa Said Yasin. Jihani wa ila yarifu wa Said Yasin. O mwana ila yarifu wa Said Yasin. Ho Ikoni. Kanga wandru wadjule mawifu baka ho Ikoni. Si pvatsu ngasina zinasaba zikao zipvuha harumwa e kabila enkuu ya Ikoni. Ba utsidje pvanu udo fedheha omdji wa Ikoni bo nono. Utsidje pvanu udo tambariya omdji wa Ikoni. Na hu interpeller haina journaliste ulo harumwa omdji wa Ikoni. Hama shemedji wangu Felix. Kazinu mzirantsi ngazendao. Leo nganyina ze dhwamana zahe matangazo yanu, ngamwishiyao. Izo nono yambao. Ngamwonao izo yafanyao. Tsi haki. Omdji wa Ikoni, sharafa sha omdji wa Ikoni, ushirengwa ngashendao. Ngashipvulwa usheo. Ni mndru mdzima. Omdji wa Ikoni. Ya Allah. Ya Rabbi. Thumma stirna. Urisitiri ne midji hatru. Urisitiri ne ze mabaya ya mdji na mdji. Urisitiri ya mabaya ya mndru na mndru. Hauka mndru kandza mba hindru. Hata mndru adiwaza. Usilamu no hususiya. Après nga wandru ndo dja pvanu ye mlevi. Kapvatsi, mrentsi ndrongo za ulevi izo mdo zitriya pvanu. Na mrentsi. Hurenga zo wandru wafanyao ze ndrongo izo mwe wafishi ka udo wandru wendza twabiya mbi. Non, je suis pas d'accord. Weyi mndru ya dhumani ya rende nayi, ngurendo nayi. Uka yini twabiya ya urenda nayi. Kadjaone aibu ya mparisa, ngiyo na bese mfumo mili, ya eze tike. Ya weidjao tsena. Ya weidjao itso mdru hali. Sha ke daula, kena ula na nami. Nga weidjao muda utso hali. Ndziro. Aibu ndziro kabisa. Idjao. Ika ngudjo tsaha ya roho pvondze, kana ushinda ya roho pvondze. Na izo, Usilamu uharamisha. Kaka wono mwanadamu Islamu hamanda hundrwa ni ndrongo, mndru kadjiviwa. Mndru karimwa mswiba. Na hende kinyume ya, yende hatru wa mbaba hatru pvanu yalala. Hamnyongo, hamtowa ibafuta, hamtowa piya. Sinyongo. Marahaba mendji ngamhushukuriyo. Yo nde heli ya journalisme wasoma. Nambe ni famille ya mwana Halima. Famille tukufu iyo. Uka leo, sa zinu nganyi shahidi, ngamwishiyao zo zambwao. Ngamwishiyao zo zambwao. Eshelea. Uka itarehi nde hakimu. Nuhambie mwanama Ustadh Djibril. Ne Air Darassa. Watsike Mungu ha utukufu wanyu. He imani yahanyu. Na redjei pvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na harumwa ze ibada. Rimuombe. Haina mwinyi uhiri mili ya hashar. Mwenyezi Mungu amhukumu. Haukaya mrunda kauna tunda uka ufuliwa bwe. Pvanu mana Djibril afuliwa bwe ndizo yarendao. Pvanu mana Air Darassa mfuliwa bwe ndizo mfanyao. Pvanu mana mtsuhandza muonehe ndizo mrendao. Pvanu mana mtsuhandza mvubulwa ndo ndizo mfanyao. Na izo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haramisha. Ka mwanadamu ayirenda ndjema, nge lazimu zambwa, wandru wazidjuwe. Nana ayirenda nayi, yaikeziwa, yaredjeziwa mdru wakati ndiho, wandru wendao. Yapvo, ha usikitifu, kasitasi, yo mfumbili. Mtsuhandza nikemle. Sha ndo hambiye mwanama, mwangu nono kaya. Trende bahari dungwa. Tama tsilo bwendza manyo. Wendza matso nangaliye, wendza mashiyo yeshiye. Wendza ankili yarenge. Utsona likangala madjaya nalende. Ndime ndimani. Na kunana tsena na wewe kudjidji, kudjizwa rendwa, kudjindjema, kudjadjudjuwa ndjema zirendwao. Wahurenda ndjema djana, wahurenda mndru djana, wodu warenda unayi leo. Wahonesa ndrongo ndjema djana, wodu warenda unayi leo. Yapvo karidjadjo shangaza. Karidjadjo karuma mastaanjabu. Sha sirisikitisha uduka ngo unduwo mndru kauhafu ya utsi mwalimu. Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, yamlaze wadjema, yamhafadhi. Ngutsuwo mwanamshe hatru ikao wekumdji mtsana, wekumdji masihu, wekumdji djioni, wekumdji asubuhi, umtsweze ngwehelila. Amhulaviyo ni Jalla wa Izza, ndzima yariumba. Amhuniko Mifumo mili aibu idjo hundra. Kuno subutu roho ndani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.